Ka sang ngam poi, sang va ding poi, jan mang le, ka nung e, ka sing sung e, ka ngailut nau jalin. Janglum sung hi na me in ka tung ui. Thao lha da min he o i van choi chen. Malam khan ko hin hei jing na te. Van choi sang hin in na vai moi. Na jal na ko tong don ta ngem. I chun le jo lai gui jo pin. Na ka pi na ka ngai ngam poi. Na sing sung e ka ngailut nau jalin. Janglum sung hi na me in ka tung ui. Thao lha da min he o i van choi chen. Malam khan ko hin hei jing na ka te. Sema, sema. Na sia sia. Sem kai khat se ta. Nang ve ano. Dam ding ngaicha lou them i jon, i dia khen ni ol ni su ham. Thao lha si lou, jenin chen ji, i chung Pathen deilhen ahi. Na sing sung e ka ngailut nau jalin. Janglum sung hi na me in ka tung ui. Thao lha da min he o i van choi chen. Malam khan ko hin hei jing na ka te. Malam hin ko ka gel ji te. Lunglen soma ei chup ji e. Numei lunglhom ka hinkho hi, i chung mangpan nei pui jing o. Na sing sung e Amen. Masapen in, hitabang phat pha le damna mantam tah eipeu Pathen chu thangvah in um hen lang. Tu hiche muna, song muna phat chomcha ikimanchah ding dan u hi, amasa in song hondohna kin ana nei u hitin. Song hondohna kin akichai le, song hondohna inei uva, song chunga thucheng isim chai u le, nungah Ngainu ahung lhun le, Pathen vahchoina la idam, um talou pa Thangkhogin hetjingna dinga la ana kibol chu sahdohna inneipeh uvin tin, hichu aman ana sah jou le ken taona kanei a, chua chu kitolsoh kit ding u ahi ti chu iga phondoh u hin tin. Bible chang mun khat hin simdoh inge. Genesis kiti Semtilbu bung 35, chang 19, 20 hin simdoh inge. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geijin aumna laijin ahi. Pathen in athu isimdoh bonchauva dingin phattheiboh peh tauhen. Bible phat lai mi masa hon jong hitabang hin lhansong ana tong uve ti chu Bible chang a ihin simdoh uvin. Tulai in jong eihon Memorial Stone jat chom chom itung uvin. Kum le phat che dan kihetna dingin Jubilee song kiti ho itung uvin. Lolhinna le minthanna song itun teng uleh damlai songphu tin itung jiuvin. Mithisa ho hetjingna ding ahi teng le lhansong tin itung jiuvin ahi. Hiche ipi tile song khal khal hi lhansong tunna ahi kimang ji ham ti hi themcha gasei utin. Song kiti hi ama chama se theilou, bal theilou. Chuteng le ama chama kichon lele theilou, khang theilou, kem theilou thil khat ahi. Hiche banga chu insung mite hon ngailutna jong chutabang ahi ti hetsahna ding ahi. Photchenna ahi. Hitabang song ho hi kitung ji ahi. Hiche dungjui chun Jacob in jong Bethel a kona ahung u chun, Bethlehem ahin jot u chun, lampia ajinu Rachel in naoson anin ahin phan, nao anei jin athi tan ahile, athi jeh chun ahetjingna dingin alhan chunga chun songkhom khat ana phut in ahi. Hiche asongkhom phu chu tuni chan geiyin ading jing nalai ji, aum jing nalai ji tin Bible a ihin simdoh uvin ahi. Hiti hijeh a chu tunia jong hi hiche song hi Nu Lalam le a insung mite in angai tah u, a-it tah u, aji ahilouleh apau hetjingna dinga hiche song hi ahin phu ahin, Pathen in insunga mipa umlouna nung hijongle aji achate phatthei aboh a, hitabang hetjingna lhansong ho tungdoh thei a um u hi igel le kipa umtah ahin, Pathen phattheiboh channa khat ahijeh in Pathen ithangvah kit uvin ahi. Chutoh kilhon chun tuni nisim 17, Phallha kum 2021, Vahchan nikho hin Nu Lalam le a insung miten angai tah u, a-it tah u, aji ahilouleh apau, aumtalou Pa Thangkhogin Touthang ngailut hetjingna dinga hiche lhansong atunpeh u hi, ama mel a mu thei ding le ama hinkho sunga Pathen thilbol kidang ho le ami lungsetna geldoh jingna din, keima Pakai lhacha Upa Mangkho in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min loupina dingin ribbon cutting kabol in, kahung doh tan ahi. Chule, chunga thucheng hin simdoh ing kating. Ka ngaichul lou, ka inneipu, Late K. Thangkhogin Touthang. Apen kum April 1974, athi ni 22nd January 2021. Chun le ju von choi chengin, nangma mel a mu din hiche janglum song hi kahin tunpeh uve. Tun chen lang amasang uva songpheng chunga gasun tan. Chule lekhabu sung khat a jilhun in, hitia chu phat hung lhung nikho a tonsot tonsot geiya hettohsah khat na ahung pan theina dingin, Isaiah bung 30 chang 8, achate min ahile, khatna a Lunminthang, ama hi atahpen ahin, anina a Nemngaiching, athumna a Ngamminsei, alina a Chinneithem, angana a Chinngaichoi, agupna Hoineikim, asagina Seiminlen ahi. Kin thempu Upa Manglam Haokip, Houbung Chairman, date 17 November 2021. Adohpeh, a inneipi nu Nemneilam. Hiche song chunga kisun thucheng le asong hi amu jousen, mihem hinkho hi chomcha bou ahin, kiletsahpi thei ahipoi ti ageldoh uva, hinkho chomcha inei sung uva hi Pathen ginna le thilpha bolna a iman theina diuvin hiche song hi Pathen in phatthei boh hen. Chule hiche ngailut hetjingna lhan song hi koiman kihoutohna beiyin chonle le ahiloule suhset bol da hen. Amavang Pathen vangboh chan theina diuvin hiche song hi mi jousen jabol cheh hen ti hi Pathen mina kataona ahi. Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Tuhin nasei bang uvin taona hin mang katin kitolsuh taute na. Taute. Loupi chungnung Pakai Emmanuel Pathen. Tuni go le dai, boina lungdonna, hahsatna jat chom chom toh neichom khan uva, Nu Lalam le a insung miten ana molliemsa apau, Pa Thangkhogen Touthang hetjingna lhansong donna kin gon ahin gon u nangin nahetpi a, nahin pui a, tunia hi namintheng loupi pana hongdoh thei a neikoi tah jeh uvin, nakoma kipa thu kasei, namintheng kathangvah in ahi. Pakai, hingjing hatchungnung Pathen, hiche song le asunga kisun thucheng jouse hi Pakai, nangin phatthei boh in tia nakoma katao ahi. Insung mite hon, ahiloule angailu a mi jousen hiche hi amu teng uleh, Pakai, lhilon le kana anei louva, lhamonna le Pakai, nangma geldohna anei jing theina diuva nangin phatthei boh din jong nakoma kataopeh kit in ahi. Chuteng le Pakai Pathen, insung mite ho jong nangin phatthei boh in lang, Pa Thangkhogen insung mipa aumlou nung hijongle, nangin aji ahin, achate ahin, atute ahin, amoute ahin, chuteng le insung mi dangdang ho jouse jong ahin, Pakai, ahinkho, hinkho lhingsetset na ahin uva, insung hi damtheina a ma napui dingin Pakai nakoma kataopeh kit un ahi. Tunia thil kibol nakitong jouse hi namin loupi kiphondohna hihen lang, insunga vang le ham, vangphatna le hamphatna chejom pehna hihen tin jong nakoma kataovin ahi. Pakai Pathen, tua phat chomcha kahung kimanchahna sung uva jong mihem kahiuvin, kabolkhel, kaseikhel, katohkhel u jong um inte, chua chu lungset tah in eingaidam uva, kabolkhah ho jouseu hi namin loupina dinga phatthei neibohpeh diu ngaicha in, thangvah puma eihuhhing Pakai Jesu mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Pahcha koi nom ho jousen jong pahcha koi utin, chuteng le lim kila nom ho jong lim kilana nanei thei uve. Jan mang hei mo, kachan hinkho, iding lon le, eivuh jing ham. Ka sang ngam poi, sangga hin ko, jan mang hile, ka nung nge, na sing sung in, ka ngailut nau jalin. Janglum sung hi na mel in ka tung ui. Lhau lha dam in he o i van choi chen. Malam khan khu hin hei jing na tate. Lopi pen Pakai, lamdang ngailou. Tuni nikho phatah mai nangin nahin gonpi kit uva, kahinkho jong nahin jop behpeh uva. Janhi nikho, thai nikho in, kho le veng, chuteng le kho umdan nomlou tah mai in ana um henlang, insung mite lunggim lungdong in um jongle, nangin phat pha phat hoi neidohpeh uva, tuni nikho a hiche insunga kanaonu uvin aji ngaitah mai hetjing na dinga, songte ho dohpeh ding tia natohgon te ho, insung mite le bel le phunggol te ho nana jui uva, chuteng le houbung mite, khosung mite toh kihouto a, tuni nikho ho kana kah te ho, nangin damna bit keicha neipuilut tah jeh uvin kakipah un, Hallelujah tin namin kathangvah un ahi. Sah le lhanga hung kalsong u le naote hon lungmonna lhamonna, nangma lamnaina a kanei thei cheh na ding uva, tuni hi Pakai ka program u hi nangman lhagao a nei umpi diuvin jong nakoma katao kit un ahi. Ijakai kabol katoh jouse u hi naloupina a kachai theina ding uva, kakimanchahna sung uva, kabonchauva lhagao a nangman nei umpi diuvin, nakhut thenga lhandoh in Pakai Jesu Christa minin nakoma katao un ahi. Amen. Tua insung a kona houlim ding, themna thusei ding Pa Hemkholun, ama ina kouvin ahi. Pathen in eilungset uvin, tuni hi keihon kangailut tah u insung mite dinga, adeh a, aji achate ho, anu apate ho, a u anaote ho jouse in, kangailut tah u kachapau, kanaopau ahilou ahile, ama eidalhah nunung uva, hetjingna, suhmil theilouna, Jangdum sung, aloinu Lalam le a insung mite hon doh theina ding le tun theina dinga program te ahin sem uva, song jong ihon doh thei uva, tunia Pathen in hiti tobang go le mei te ho toh eichom lhon uva, phat hoitah eipeh uva, hiche chung chuna ngailut kouna ogin ja a, u le nao ahilou le, gam chom chom a hung kikhom le hung kalson ho jouse, amasapen tah in Pathen in tuni program te lolhinna eipeh thei ding jeh uvin, amasapen tah in Pathen thangvahna kahin khen ahi. Hichea hung kalson jouse, ngailut kouna ogin hin ja a, pute lang ho, nupate lang ho, chule gam phatah tah a, Moreh langsai a mi hung ding jong katahsan in, Saikul langsai a jit le a tamtah hi kisuhto diu ahin, kagam sung ahilou jeh in ken mite ho hi kahethem jou pouvin, amasa in ngaidam jong kahin thum masa ahi. Hiche jeh chun tuni hin, upa pu ahin, thil hi agom lam tah a phat sot louva thu kahin sei ding ahi jeh in, thempu upa pu, chule tunia hung kalson Reverend Pastor te ho, chule social worker, koi tabang jong ahung na um diu ahin, ngailut nona a artist inam sung diuva lasa them nungah gollhang ho, chule nu le pa te ho, gol le pai te ho, hegin adam laiya agol apai te ho, akihetpi te ho jouse jong nahung diu ahin. Lolhinna lhingset inei diu ahi ti jong kahin phongdoh in, chule hiche chungchang a hin tuni hin kei apaneo kahin, hegin hi minthanna ham, ka insung uva hin seiding tamtah kanei ahin, ama in idalhah uva, sumdonna, sumkunna inei u hi, lang hi, hiti chun, jet le vei a tua kahin minphah, kaminphah lou jeh um intin, nabonchauva ngailut kouna ogin ja a neihung kalsonpi jeh uvin, naboncha chung uva kipa thu seiyin, keima insung mite thakhel in kalennau salam kahin pen ahi. Seikhel inei uleh Pathen min kingaidam u hitin, kaseinom chan chu hitai, kakipah e. Choila, EYD na kiti jongle, EYD te satalou dingin, nungah ngainu, Vahchoila, hiche lhansong la choina ti ding hitin, hiche la chun salopi ding mana kou hite. Pathen khu in hei jing nang kate. Malam hinkho ka gel jite, lunghin suma ei chup jing e, lungthom ka hinkho hi. I chung mangpha nei pui jing o, na sing sum mi ka ngailut nau jal in, jang lung sung hi na me in ka tung ui. Thao lha damin he o, i van choi cheng. Malam khankho in hei jing nang kate. Kipa umin, nungah Ngainu a konin la, lhansong kihonna thupi pen, la choina ti ding hitin Pathen thangvahna la ahin, ngailha tauvin. Tuin aban program ana che kit utin, insung mite phat ahin, insung mite hi Nu Nemneilam, ineipi, ineinu ahin, chuteng le Pa Hemngam, chuteng le adang insung mite ho ahoulim nom hon chulai a phat nan kila diu hintin, tuin insung mite, inneite phat ana peu te. Tuni kiti phat hi, hitabanga hahnoh mu thei ding jong hin, mihem lunggel in na kinge thapoi. Ahin, Pathen koma hiche program neina ding jong hi, keima nasatah in kana tao jin. Pathen hiche kachapa het jing na sung, kadonna diu program hi kitup tah a kaman theina diuvin nangman lhagao vin, neihin umpi uvin, go le dai te jong neihin chom khan uvin kati. Jan hi lungsun go jong ajuh in, aboi lheh jengin, in le lou ho, ijakai ho jong akisutheng thei pon. Ahin, tuni hin Pathen phatna kichangin, go le dai jong ajuh pon. Chuteng le hiche mabana jong, ijouvin jong apaneo vin ahin seitan, kipa thu ahin. Kei jong tuni a hiche kachapa hi kin het jing na sung donna, sa le lhang, jet le vei, nai le gamla hung kel sung, pi le pu te ho, ahilou le nu le pa, u le pai, chate naote, lamkai len, ibonchauva, keiho insung ngailutna, hiche kin a neihung lhahpi uva, neihung opi uva, hiche kin hi thupi tah a nahung suhloupi uvin, nabonchau chunga kipa thu kahin sei, nangho jal jong Pathen kathangvah ahi. Chule hiche kin program manna dinga, hall ahin, decoration, ijakai, chuteng le hiche jouse hin boipi a, khosung khanglai te ho, hahsa henlang nom jongle kilom tah le phatah a eisemdoh pi u khanglai te chunga jong kipa thu kahin sei, amaho jal jong Pathen kathangvah ahi. Chuteng le khosung haosa, upa ho, lamkai ho jouse jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Adeh in, Laikhotol haosapu, ama chunga jong atumbeh in kipa thu kasei in. Ajeh chu hilai hi haosapu in kho le veng ahin sem a, hung kicheng a, chi le man kitoh jongle, kipa ni hijongle, ama loupina jal a hichea hi kin le dong ho jong kinei u ahi ti jeh a, chunga jong kipa thu kasei. Hiche chu ahung hi in. Amasa kahin seidoh nom chu. Hichun Pathen phatna ho hi sim jou lou ahin, tuni hin sei ding tampi kanei in. Ajeh chu, hegin hi, kachate kiti hin ahile, kei le kaneipi Pathen in gou eipeh lhon hi chate ko ahi. Chate ko hi pasal nga hin numei li hin. Pathen vangbohna jal in abonsel in adam kim soh kei uvin. Tuni chan gei in ji le cha nei uvin, achom chom a inchen khosa dan akinei tauvin. Ahinla, hiche chunga hin, ipi iti sei ham, hegin hi, pasal nga lah hi athumna ahi. Tese hon malai a, milai, alai kam ati, pinu chu ama hi. Ahinla ama hi, ipi iti sei ham. Ta hi ipu pan sim beng lha su kiphat se ati banga. Athi a kasei ahipoi. Alim amel jong hi kachate lah hi ahoi soh kei na, nai va hi ama hi jat chom jep in kamu. Tua jong hi alim ho nge jong hi kavet nai le. Katho jou jui lou ahi. Ipi ti tam tile, ama hi 1974 a pen, 74, 75. Hiche lai, Solmang kom hi pibile kapute khu a khun kahung cheng uvin. Hiche chomkhat jou hin ama hi. Tese ho thusei hile, va kiang kiang ding thei dih dih. Ahi lai tah hin kei hi thinglhang langa kache doh na nu toh, u te ho toh kadalhah in. Ama hi hiche kadalhah kah hin dammona nasatah ana nei in. Adammo hi ipi ti dammo ham tile, lo le oi hei na kom ahi. Ahivang chun ana thi poi. Ahin chulai phat na jong chu lou le ai holna jong ahah in, doctor jong ana hah in, Manipur a jong hin doctor them jong hi um behseh lou. Ta hapta ti va khun e ga kiti pangal khat amin ama chu Manipur a la thempi ahi. Hiche lai jong khun kana pui lhon in. Ipi jeh ham tile, hiche alu a oi hei u ahi ama akeng lang khan hi ahel ho in, apen a pen a hiti ham ati ding ahin. Apen a hoisel a hung peng ahin ama hi. Hiche ang lu a ang oi hei u ahi. Hapta khat, hapta ni jou tabang ahi, akeng lang khat pa hi hung ngoi pen ahi. Hita chu hung ngoi a, angoi chu anun jong ken jong kahe pon. Mi ho khosung uva api apu te ho chun, nachapa hi iti ham akeng lang khat hi ahi thei hi. Kavet lhon a le akeng lang khat hi ha nei talou. Hita chu vui cheh chu ahi um ahi. Chuphat na hi muntin gamtin a kan pui lhon. Agom gom a kan sei. Ama chunga hi kei jong chate ko kanei lah ahi, adang jong veise dammo jong um nai vanga kagimna lhon hi jat chom beh ahi. Meitei kom jong kache lhon in, Bengal kom jong kache lhon in, gamtin a kapui lhon in. Vom lentah khat kapu in, hilai a khun kapu pa uvin, in asah sah, Meitei khat in ajut thei, abol thei ame, hilai a khun kou te tin. Kachen kagepin. Hitabang, hitabang a jen ding ahi tin ama chun asei. Ahivanga chu akijen vang aphachom pon. Tijouvin jong, Sapol Meitei langa anun apo kit in Meitei khat avetsah kit in. Hiche Meitei te sepi chun ipi asei em tile, ama hi akeng ajen nung langa athagui pa hi beh den ahitai tin. Hijeh a chu thisan ache lou phat na akeng hi thi ahitai. Ahile, kajen na lah lhon a chu hiche nun asei chu dihpen dingin katahsan in. Hiche a jong chun anun apuiyin, lou anpen, kajen lhon in ahivang aphachom pon. Hiche tilouva doctor lou jong tampin kajen lhon in aphachom tapon. Hiti chun ahung um in ahile, ahung khang len len in ahile, hiche kalval chun ajen na jem lou phat chun katuti mo sah lhon tan. Hiti chun akeng langkhat pa hi ahung neo doh tan. Ahivang chun ahung gollhen dehdeh dung hin jong akeng langkhat a chuti vanga chu kipha jou lou hi, thinglhanga koi kah a kichen a chu gamlah thing noi a ahung vah, thing chunga jong kel a, ipi ipi jong abol a hita chu um ahi. Ta anaopa Pangminlen hi hichea chengpa toh kikop ahi. Amani hi golcha tabanga ana kikop peh. A u te thum le li um jongle achunga hitabanga chu hinkho ma hung seilen, ahung gollhen chan geiya hi amani ucha hi kilha lhon lou hi. Nungah jong ana helbom lhon, min amani khu ucha ahi tilou, mi chom chom a mu. Nungah hel a hung che bom jui lhon ahi. Akingai lhon dan chu. Hitabanga chu hinkho ana manpeh ahi. Ahin hichea kasei nom pen chu ipi ham tile, hitabang hinkho ana manna hi, natoh natham hijongle abol ho hi en jong kiphalou ahi. Akeng langkhat a chuti vanga chu abah gol lang chu itoh kha jongle kileng jel jel ahi. Pathen in tha apeh dan chu. Akeng langkhat le abah teni chu hitabang hinkho chu ana neipeh ahi. Hichea hin ama hi kachate lah a hichan geiya chu hingmo ahi vanga lungletna tah khat jong anei in. Sum ahol jongle amu in, mi koma thu asei jong min atahsan in. Sum pa pai pa hol jongle min atahsan in, min apeh. Chujongle kichatna neipeh. Thil khat chu bol nge ti jong a, alah a sum le pai hijongle bol jeng thei ahi. Pastor Seilam in by faith ati ho tabanga chu abol a achai thei ahi. Hitabang mi khat hi ana hi. Hijeh chun hiche laiya pute Maojang a kum phabep a chen a, ahung kile in jong hilaiya chen a jong hita jong kapachat tah khat chu, hitabanga achamo vanga chu jou langa kona na a atoh a, lou alhoh a, tenggol akiphu a, ajite achate khankho ding. Kum khat jouva hiche hi asahdoh ahi. Mi ding hi masa nuijat um tah ahi, ahivanga aman hiche asahdoh ahi, kidang kasah ahi kin. Ahin, hiche in hi ana sadoh tan. Ahin kumkho hi kangaito ahile, kum ijat ham khat chu hung hi nante. Ahin, mi khat ahung hi ahung ji nei a, cha anei a, inchen ana kisem a pen hi kum tamlou cha khat ahi, ahinkho. Hitia ahung umna hin hiche hi ana sadoh in, kalunggel in ama hiti jongle Pathen phattheibohna aji achate ho phatecha khoukhah thei ding ahi nai ti hi kinepna lentah kanei in ahi, mihem hina. Ahivanga ama hi tukum January 22 ni a hi ahinkho hi ana bei ahi. Tua athi kal hi kum khat jong alhing hih lai in, December hi akichai le kum khat alhinna ding ahi. Hichea hi ipi ti tam tile, athi dan ho hi mi thi tabang hilou ahin. Ahin ta mi atamjo hen, sei leu hen, gel leu hen, Pathen in atepina hinkho lhinga thi ahi ti ding. Mihem lunggel dan a, kei kingaito dan a hi, Thangkhogin hi thilou beh dinga kakoi. Ajeh chu hanena na a, kidang tah a doctor a kipulutna, kijen jong hilou ahi. Ana lou tabang ahi. Appendix kiat kiti chu imacha. Tumasanga jong mi vannoiya tamtah kiat ahin, hiche kiat jeh a hi mi athi ti hi kihe behseh lou. Chuche nilhah jong doctor a kasei in, ithudohna uva chun appendix kiatna hi koimacha athi kahet lou ahi. Ahile ita kachapa hiche kiat vanga hi thi ham kati. Ahin, kapachat tah khat chu hiche ni jan chun Samaritan neipa Doctor Yos hin hoitah in keiho lamkai adang sese le kei le kachapa Thonglet katouvin, ama achom a chela touvin, hoitah thengtah in ana seitan ahi. Ama hi ti ahi. Appendix ikhat akiatna, akiat jeh uva jong hi hoitah full success ahi. Kakihoulim uvin hoitah in kakihoulim uve. Ahinla, hiche lou hiche le hiche hi an kap uva hi ama hi, mang jel ahi ti. Hiche hi kichai le ahi ti. A-im pon ahi, thengtah a aseidoh ahi. Hiche aseidoh a chu, ama chunga jong kipa thu kasei. Hiti chun, athi dan thu gei a chu, hichan gei a chu, ama hi hung um a hung thi. Hiche a chu, adam lai nikho hi mihem ngaito dinga kei, ngaito ngailou le jite achate ngaito da hi sot lou hin, kum 20 bep ho, kum 30 ho bep hi hinkho ahin man a, adang chun tongthei thamthei ponte, aneo lai na hi ding hin kum 10 ho, kum 20. Hiche phat sung hi chomcha khat a hi ahinkho hi athi phat lou ding tabanga hi mihem gel dan a hi kichai ahi ti hiche kapon a. Hiche a chun tuni chan gei hin Gigin chungchang hi ahin dan alim amel akhenkho hi kageldoh teng le kahei thei jui lou hi. Mi bang chun kakap ham le thei pon kei hi iti ham. Ahivanga kasung langa hi kakap kap jeng kathi kigot jui hi. Athi kon, athi ni ding pung 3 lang jong chun kakihou lhon in phone a, hevan ken kei toh kakihou uvin. Hepa hiti kha ti ti. Ajeh chu ama tuni bep ma thi ding ahile, jing bep ma khu insung miten maicham sem dinga kagot u ahi. Maicham sem a jong chu sum dong khom u ti, bong khat kichoh u ti neo te ta. Thupi tah a insung kah vang chu kagot u le. Hiche a jong chu aman ken chatang e hepa bong chu ata, bong khat jong chu achoh kit e. Alim kisan jong phone a kap da ivetsah. Hiche hi nalunglhai nam, kabong choh chu ati. Hiche hi doctor a che masanga asei ahi. Hitabanga khenkho anatoh athilbol ho hi tuni chan gei hin kasumil thei pon. Hijeh chun hitabang ho hi ama chungchanga kageldoh teng le koima vang eihetpi poi. Ahi athana jun thana gei ahilou le anatoh athilbol gei ahi. Kageldoh teng le kalungthim hi kaheina ho hi bing jui. Chule khat kaseidoh nom chu ama hi kachate pasal nga numei li lah hin aphasoh kei na ven ahivanga ama hi athi kon chan gei ahi. Akoma thu kasei hi hepa kanom poi tina chang khat jong asei kha lou lai. Nei hi nang nei hi jong le sum kathum jong le chiva chun chete kati jong le kada e ati kha nam lou. Hitabang tah hi ama hi. Tua athi a hi ken kaphatsei a, kavahchoi a, kasei jong ahi deh pon ahi. Hitabang mi hung phal tah anei am jong le it lou. Hitabang a hi insunga kachate lah hi ama hi ana um hi. Hiti ahi chun, tuni hin kangaito le athi ni a sao tah jong akisei thei pon, ilungthim aum pon. Hia chu aning a kakisei le sao tah pha ding hi. Alhangpi khat na ama hinkho thusim tabang ama athi thu chan gei a chu kahin seidoh ahi. Hijeh chun kamounu Lalam hin alainatna, apohnatna jal a hiche ama hetjingna songdoh ding hi tuna hi sodoh tei ding hi ti hi anei neilou thu a athei poi. Ama hi hung kipei a hita hi ahin bol a tuna hi hiche hi song hi kidohdoh ahi ti jong hi ama chunga jong kipa thu kasei in ahi. Hiti ahin tuni in sei ding tampi um jongle kachapa Hegin chunga apa khat hina a seithem hih jongleng aumdan ahinkho umdan ho chomcha themkhat kapohnatna a kahin seidohna ho chan chu hin tin mihem akihi in seilhinglel seikhel seival um jongle Pakai min kingaidam u ti. Hegin chungchang thu kaseina hichan chu hung hitan ti kakipah e. Amasan ja umtah houbung lamkai ho, houlhacha ho, tengle kanute dol, kapate dol, kapite dol, kapute dol. ka u ka nao, ka sopi, ka singsung ngaicheng, tuni nikho a, chulai mun a, hiche kin a, nei hung lhahpi jiuvin ahung jouse, amasan, ka kipana le ka janau salam kahin pe e. Amasapen in, tunin, keiman, thu tampi chu sei ding aum e, ama hinkho a hin sei ding atam a tam jeng ahin kisei le, kisei nilhum kisei khovah jongle kisei jou lou ding khat hi ahi, ama hi phat jong aphat na pha, phat jong aphat na pha mo ti thei khat a um ahi. Meitei tia ham a kisei lam hin tah mi khat jong hi kit ahi ama hi. Ka hung kichen hon, thusim hi chomcha hin seidoh nge tuni a hi. Akisei lou a le phat dang aseina di um talou di ahi jeh chun. Puidoh ni a jan hin, kei hi ka kichen masang hon a ama hi disfigure hi, hi kana het lou ahi. Chua hin, ama, ka lhun a hi ka het na hi. Ahi jeng vang chun, ka lungthim a hin, kisunlelna le iti ham, vangse kisahna, lhaset kisahna tabang khat hi, ka nei jin. Ahivangin chun, iti ham, ilung alhai lou jeh a chu inungsang a kile jeng a, hi ding ti ho chu ka gel a le nom ka sa kit pon. Ama hin ipi ana sei em. Nei lungsetna, nei kichenpi a le, ka hinkho phalou ho jouse hi, ka paidoh ding ahi ti hi aman ana sei thucheng khat ahi jeh chun ken ka lunggel a hin, chapang cha lunggel a chun kei jeh a mihem hinkho khat akisem phat thei ding a le, chuchu kei dinga ka hin man um ahitai tin ka kigel in chua chu hahsatna ijat um henlang hijongle, chun taona toh thu a hinkho kana man a, hin, ka hung kiloikhom peh hon a, ama hin phat khat teng jongle, aloi agol ho koma hin, ahin puilut jin. Ka inneipi te chun kiha ho sot hi von jo khat a pengthah uvin ati, ati jin. Hiti bou chun, asei jin. Hiti chun phat ahung che che in, kum phabep khat hi, ama hi pengthah theilou beh a hinkho ana man jeh hin, ka lungthim ma ka pohgih len pen chu ahin, kum phabep khat hi, jumskei ni, kho hi kana ladoh in, an ngol in, ama hin, ahinkho hi, Jesu Christan eingailutnau hi ahetchen a, amuchen a, akihetchen theina ding, hin, taona, kana mangin, an ngol in, hinlah, chua chun akikhel mong mong thei pon, ahile phat chomkhat jou hin, ka taona chu ka tha ahung se in ka lung hung lhadah in, Pathen in jong ka taona hi asan lou ahi tin, ka tha ahung se in, ama hi, ti, Saikul a ka um lai hon hin, anchang, civil supply agent apu sunga hin, bol thei chan hi pasal hin a, mipa jinei hinkho ahi a, disfigure ahi vangin chun, nungah jong ga ahel kom, ju jong ga adon kom, hita chu bol thei chan hi, ama hi ahinkho hi setna lama hi, lungna chimsetna aman tabang hi aumin. Chua hin, ken khatvei kom le hin ama koma ka sei jin, he u, lasim, lasatia khat in la asa a, o ka inneipu deitah, navangin, navanglim ka bel, ichate cheng le naji lungmol hi, hinna lampi nalhutpi lou ding ham ti hi, chila hi kei sa in gel o katin vel ni vel thum hi ka sei jin. Lasa thei hileng chila hi ka sah sah jeng ding hi ka lungthim tah kituh chat khat hi, chila hi asemdoh uve. Kei sah tabangin gel o katin ka sei jin. Ahile, ama hi kihei chom deh lou a, ama hi ta kei ka lung alhah adah a, Pathen a dinga ka hung thasetna hun jing jong kai nom lou a ka hung um phat lai hin. Ipi i hung ti tam, ka hinkho hi, nikhat hi thingpoh a ka che a le, ka insah lang uva hin ka hung kibal lhu tan, ka keng hi, lhakhat lhani tabang hi, che thei louvin, genthei tah in hinkho ka mangin, hoilai lai hama, mi jut thei, koi chun mi ajut thei a, koi chun mi ajan thei em ti, abung bu langa ping ping ti vai pi ti vam ho, kakijansah in, gamtina ama hi athi mi ti ho jouse chu kakijansah in, phatchomna le kiheina chu aum deh pon. Phat chomkhat jou hin, kei le kei hi kahung kigeldoh tan. Hitia Pathen lenggam a dinga ken pan kalah a, kachena mun lhung lou lai a, kalungtup molso lou lai, hitia lhadahna kanei hi, Pathen in eijepna ahi e, hun jing jong kai nom talou a, hinkho kaman hi, ti hi hoitah a kachanga kahung kigeldoh phat chun, iti kah a chu kakeng chu dam ham kahe tapon. Gangtah chun kakeng chu adam lam hi hetman lou hel in ahung dam in, kahung che thei tan. Ahile chu phat chu ahung che che in, chomkhat jou hin, Saikul langa hi kum 10 tobang hi ka um lhon ahin, chujou a hin, Lamka hi kahin jon kit lhon 2015 ham chun kahung lhon in, kahung um kit lhon in, cha jong hi, Jacob taona mora, pate ngailut huhhingna camp kiti ang chun khatvei kasol in, ahivangin, hiche a kon chun, ahinkho vang hi themkhat hi hung kikhel diu, hung kikhel diuvin. Phat ahung che, hung che in, ahivangin chun, kikhelna dihtah, thingsatna setna toh phatna kilhekhatna kamu lou jeh chun, kalung a-oi thei kit jin, chomkhat jou hin, phat khat hin, kapohnat behseh jeh chun hapta khat jong hi an na louvin ka um kit tan, katao kit jengin ahile, hiti chun hinkho kamangin, ipohnatna asan behseh tengle, jingkah nilhah ham khat bui neh vai gei jongle igilkel a kithigu jeng chu ipohnatna asan jeh ham chun, iti sei dam taona toh thua an ingol tengle igil jong akel pon, itahsa jong hi lhahsamna umlou tobang akilangin. Chuchu Pathen in, Pastor Pu Dothong in ana seina khat na, taona hi apetpetna lhung umin, kum khat kum ni jouva lhungin, lhung jong aumin. Sottah jou tengle hung lhung ding jong aume ati khat kageldoh in. Hitichun ama hi ol ol in hitichun ahung kisem tha in, setna hinkho hi ahin dalhah a. Tahsa lama jong inchen kisem tup ding, lhagao lama jong insung u le nao toh, ji le chate toh, Christian hinkho hi nomtah a man ding, an lungtup ahi, alungngai laitah ahi, ama hinkho hi chan gei dinmun hi lhung ahin. Alangkhat a chun igel le pohnatna um lheh jengin, hinla, alhagao hinkho ding, alampi ding chu iga vetna ahi a le. Ama hi dambe nalai hen lang hile, tua hi aloi agol ho hi, hinkho thah, ahung kisem thahna a kona chu, ahin puisi nom ding, loi le gol ahin, u le nao jeng jong hi, ama, iti sei dam asetna lama akivoppi, ahin jou ding hi tam ahin. Hiche jeh a hi Pathen in ama hinkho hi avetna le hingbe hen lang hila le, Satan in akilah khah kit ding hi, Pathen in a-it behseh a le akilah, aman akilah hi jeng tante ti hin kagel in, athi vang hin, iti sei dam alhagao hinkho thusim hi kangaito a le ama hin van gam a eina nga jeng ta diu tabang in kagel in, kalung among in. Hiche ka inneipun eina dalhah jouva, eina dalhah nikho a le anunga, ka u ka nao, ka sopi ho, adeh a eingailu ho cheng, tuni hin ngailut thilpeh neo khat khat hi kasem nom in amaho cheng hin eingailut nau, eipohnat nau ho jeh a hi, kei hi alungtah a nu, akap theilou nu ti tabanga jong hi, eikiseina jong chu um ahin. Henge khoh kasa deh poi. Pathen in eingailu ding tamtah eipeh a, ka kei khel a mitlhi dong ding ijat ham khat eisempeh ho chun eilhilonsah theilou, eikasah theilou na hi tam ji a, lhilonna ding mun le kana ding mun ho a chu kipana joh a eilepeh ji ahi jeh chun, tuni hin, ichan geiya kana ding muna eikasah theilou, sopi u le nao, nasatah a pan hin la ho, anei agou jong itcha louva, eingailu a, eikhohsah jing, eigelkhoh jing. Kaji jong ngaina a, kaji angaina nau seh seh a chu kichai louva, kei le kachate jong eingaina uva. Aman eidalhah nung uva jong ichan gei khat a pan eilahpeh ho chu ken jong kasimil thei pon, chujeh chun amaho cheng chu tuni hin nangho masanga jong ahung dingdoh diu kanom in, hung dingdoh untin ken thilpeh neocha cha kasem in, chuchu houbung langa upa Pu Umanglam, kanu lampa in simdohpehna in nei intin, tengle pehdohna jong in neipeh paipai dingin kahin temin, tunia hi, chulai phatna hi, Doctor Gary hi angansi ahunga le lungset tah in langa hin hung le phante. Hin simdoh inge. Memento presented to Doctor Gary T. Haokip, CEO, Samaritan Nursing Home, in loving memory of late Thangkhogin Touthang, born in 1974 and died in 2021. Nisim 22, January kum 2021, Friday ni a, ka inneipun eina molliamsan na chunga, Pathen jal a kachunga thilpha nabol, kakipah vetsahnan, hiche memento hi kahin pe. Namalam hinkhoa Pathen in namapui jing henlang, phattheina thalhingset nape jing tahen. Keima Nu Nemneilam a inneipi ST Chullouphai. Athu hi kibang thim ahin, hijongle tamlou ahijeh in nasim soh kei jing utin. Kipa thilpeh, Pa Thongkholun Touthang. 22nd January 2021 Friday ni a, nanaopan eina molliamsan nau pohnatna le ngailutna jal a, nasum le pai itcha louhel a pan nahin lah a, nahin lah kakipapi vetsahnan, kakipa vetsahnan hiche memento hi kahin pe. Pathen in phatthei naboh jing tahen. Keima a inneipi Nu Nemneilam. Kipa thilpeh, Nu Vahkhoneng Gangte, 22nd January 2021 Friday ni a, na upan eina molliamsan nau, nalunghempina le hetjing thei dia video nabolpeh kakipa vetsahnan hiche memento hi kahin pe. Pathen in phatthei naboh jing tahen. Keima a inneipi Nu Nemneilam. Abana hin sim kit ing kating, kipa thilpeh, Nu Lhingboi, 20 January, hiche date hi kijih khel dan ahi. 22nd January 2021 Friday ni a, na upan eina molliamsan nau chunga, neina lunghempina le neikhohsahna kipana jal in, hiche memento hi kahin pe e. Pathen in phatthei naboh jing tahen. Keima Nu Nemneilam a inneipi. Abana, chule achaina jong hitan, kipa thilpeh, Nu Lily, 22nd January 2021 Friday ni a, Nu pan eina molliamsan nau chunga neina lunghempina le neikhohsahna kipana jal in hiche memento hi kahin pe. Pathen in phatthei naboh jing tahen. Dated ST Chullouphai, 17 November 2021, keima Nu Nemneilam a in neipi. Cheng chu ahin, adang u le nao dang ho jong chun ei ngailu poi tina ahipoi. Ana hethem soh kei utin amaho cheng hin, ei ngailut nau bana, asum apai anei agou ho jong ichalu hila, kachate khankho ding le kei khankho ding gelna ahi, pan tuni chana hi alah jing u ahi. Jeh a chu adih dih a, ei ngailu cheh cheh jongle, adang ho chun nopmo ana sah hon lang, hinti chu ngaidam kahin thum e, chan chu tante. Nei ngaithem un lang, ken jong thu hal khat kasei doh nom in. Insunga dinga a upau alenpen ahi ti chu atamjon jong in ihet diu ahin, ahinla ahelou jong i um diu hin, hiche chu akhatna hin tin, amasapen in tuni hi dinlou ding kati le kavet le langkhat in kipa um kasa mama in, kipa thu hal khat beh seilou ding chu noplou jeh a kahung dindoh hin tin, amasatah in tuni hin, kapa penna kapute ho jong, kamu jap jap in, chukit le kei pute ho jong kamu uvin, chule kanupa teu jong kamu uvin, Gigin adam laiya loi apai phatah tah te angailu chang ho jong nasomai u atamjo kamu soh kei in. Chule ilanga kin thempu a ipanpi u ahin, ja um ta chukit le, lasa them nam sunga minthang, nungah ho nahi, ahiuvin, itia, hiche insung tunia kidang tah a pute lang hen lang, loi le pai lang hen lang, sopi u le nao hijongle, itia hi, ilaiya ihung kalsonpi uva, hiche kanaonu vin aloipa angailutna, vetsahna songdoh a hi program subulhitna nahung kalson te ho hi kagel le seijou louvin nachung cheh uva, kakipah in, a upa hina jal in kipa thu kahin sei in, nangho jouse jal in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni hin kanaopa Hegin hinkho thusim hen lang ipi jongle ama chungchang thu hi ken sei tapong katin. Ajeh chu ama hi athi jong leiset chunga dam talou ahin, chukit le masanga aloinu ahin, kapate ho ahin, athi nikhon jong seithei thei jong kisei tan. Ahinla, ama chungchang thu hi kisei jongle aphachom ding chu umtalou ahi jeh chun hin sei dang katin. Khatna kipa thu kasei nom chu, tuni khoa kanaonu Helam hin ajipa Hegin hi angailu mong mong e ti hi insung chukit le loi le pai, pi le pu ho hetthei a angailutna hi ichan ahi ti hi avetsah thei hi akhatna ama chunga hi kakipapi ahi. Ajeh chu mi tampi nu le pa chu aum nan, itobanga aji chunga, aji athi nunga jong abol jong tampi aumin, abol lou jong aum nai. Ahinla, keiho insung hi lhasam te kihi in. Ahia chu lhasam tah insung kihi jeng jongle, ama ichan geiya aji chunga, hetjingna song khat ahin dohdoh kiti hi, angailu mong mong e ti hi, aphatchetna anei e ti hi, mipi masanga kahin phondoh ahi. Chule, ichan geiya hi aji chunga ngailutna koi jeh in, ama kho hinkho a jong a insung hi aji um tahih jongle kamonpi na khat jong ahi. Hiche chu ama chunga a upa khat hina seijou louva kipa thu kahin seina khat hintin, chule pi le pu, u le nao, loi le paite ho koma kataona nom khat kit chu, kanaonu Helam hi, Hegin dam laiya chu ni ahon in tua hi ama aum talou jeh chun alangkhat hi bei tabang ahin, hijeh a chu ama hi keng le kanga, mun choma nidang lai jongle ikimuto nau alhahsamna tampi um ding ahin. Hiche ho nikho tengle ama hi alang lhasam ahitai tia, ini khotopi diuva kahung taona khat jong ahi kit in. Chule, ama jong Pathen in phatthei boh intin, chate naote hon jong tuni nikho a pat a hi apa ngaina hi ihaisan tadiu. Inchen lang adam lalai, Lalam hi achate hon jong lungmong tah a nasin uva, nanu hi navetkol jing diu ti hi toinal khat chate ho chunga kaseidoh nom ahin. Pathen lungsetna ichang uvin, tuni nikho hin, jani go jun tuni ni asa in, hiche hi kapan jong hin seitan, Pathen lungsetna loupi tah te ho kichangin, hitobanga program te ho, keiho insunga hi akiman thei te ho hi tuni nikho a hi kipa um kasa mama jengin, hijeh chun tumasangin ken hitobanga program ho hi Lalam asei vanga hi kimang thei lou ding ham tia jong kagel ji ahi. Ajeh chu lhasam te insung kihin, kei hin khongai ta diu te kati le ama hin, he u, boldoh ding ati le, pha nasa le akiboldoh thei chu aphai ti chu kadonbutna ahin. Hijeh chun tuna kilom tah a, houbung mipi ahin, keng le kang ahin, pi le pu chukit le insung mi hon hitobanga Hegin hetjingna, ngailutna song khat idopi uva, hitobanga program a ihung lhahkhom cheh u hi kipa thu upa khat hina kasei lou ding chu, nidang le kasei thei talou ding jeh a chu kahin sei hintin, thusei them kahipon, kakipana jal a chomcha kahin seidoh chu ichan chu hintin, seikhel seiva um a le kingaithem u ti keima seinom ichan chu hitante, kakipah e. Tilkhouna le vangthompina kin thempu ama in akouvin ahi. Phat pha, phat hoi eipeuva, Pau Pathen thangvahna kapen ahi. Anina in tuni hitobang kin kimanna a song hong dinga, chule tilkhouna le vangthompina nei dinga deisahna eihin chan a, insung mite chunga jong Pakai minin kipa thu kahin phongin ahi. Chule tunia hung kalsong Pakai jal a jana chang hou lamkai Reverend Pastor ho, chuteng le houbung upa ho ahin, hou lamkai ho ahin, chuteng le haosa upa ahin, social organization a lamkai ho hihen lang, mun chom chom a toh mun sang tah tah nei ho hihen lang, chuteng le mipi, nu le pa, nungah gollhang, nabonchauvin kei jong hiche program a hi Church Committee Chairman khat hina a Program Committee a najao kahi jeh in, nabonchauvin Pakai Jesu minin houbung thalheng le Program Committee thalheng in Ngailutna le jana salam kahin bol uvin ahi. Song honna kin ho jong ahoi ahoi lou thil chom chai in aumin, kaphat mun ho jong kalu thei in ahile. Hijeh chun insung mite chunga jong avelin kipa thu, deisahna ichan nau chunga kahin phong kit in ahi. Insung ahin, hinkho lhingset setna hin ding hi kinom cheh ahi. Ajouvin kasei tan, hinkho lhingsetna hin kiti hi teh thi khu hung hi dingin kagelin. Ahinla, insung ahin, loi khat chu chapang chacha thi akiumin. Loi khat chu aupat nunga thi aumin. Hinkho lhingsetna thi hi akitam pon ahi. Hitobang insunga hi alhun tengle, mo koi thip lou ding kanomin ahi. Giltah a gel a insung mite hin Pathen joh bel ding. Pathen hinkho lhingset set in neihinsah uvin. Lungna chimset set in namin loupina dingin hinkho neiman khomsah un insung miten tia hi taona inei diu hi kanomin ahi. Hiche ho jeh a hi houin jot nom louna inei u jongle chu dihlou ding ahi. Hiche ho jeh a hi Pathen henga tao thasetna inei u jongle chu dihlou ding ahi. Ahithei chana nom henlang hah jongle Pathen igen uva, Pathen a dinga hi pan ilah uva. Tunin vangse jongleng, mabana hi Pathen in vang le ham eihin peh tei ding ahi ti kinepna lentah nei puma kal ison diu hi tunin insung mite ho katem nom uvin ahi. Tunia thil kibol na kitong jouse hi Pathen loupina ding le insunga vang le ham che jom pehna ahi theina dingin, ithusei ho hi henlang, Bible chang isimdoh u henlang, inatoh ithilbol ho jouse u hijongle, Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Pathen henga taona hin nei inge o. Taute. Leng ho leng, Pakai ho jouse Pakai. Nalungsetna loupi tah le kidang tah neichan uvin. Tuni nikho a hi Nu Lalam le a insung miten apau angailut tah u, apau Thangkhogen hetchingna lhangsong doh ding tia tohgon ana nei ho. Pakai, nangin amun tah le phat tah a neipuilut uva. Kin ho jong Pakai bol thei a, song honna kin ho chai thei a. Chuteng le tua jong Pakai hichan chan hi neipui uva. Go le dai, go le mei lah a nangin neivenbit uva, kin ho hi aban ban a chalha jing thei neikoi jal uvin. Nakoma kipa thu kasei, namin theng kathangvah ahi. Pakai hingjing ka Pathen u, he Pa, tuni nikho hin mihem kahin, kalhinlelna, kathemmona ho lungset tah a neingaidam in, nakoma ngaidam kathumin ahi. Tuni hin Pakai, insung mite deisah dungjuiyin, nangma le amaho kikah a thempu natoh tong ding le tilkhouna le vangthumpehna kin nei dingin palaiyin eihin dinsah uvin, keima a hin imacha umpoi ti hi nangman nahetsah ahi. Hijeh chun Pakai, tunin nangma hung kichoisang inlang, kataona neisanpeh in tia jong nakoma katao ahi. Tengle Pakai Pathen, song ho jong kahin phut uvin, kahin hongdoh tauvin. Hiche song jong khu nangma in Pakai vengbit in tin nakhut a kahin vopsah in ahi. Chuteng le Pakai Pathen, hiche insung jong hi mipa umlou nungsang hita jongle, nang mipa in hung pang inlang insung a hin, Pakai, insung hi nangin na umpi a, aji achate, ason apa, atu acha, amoute ho hinkho lhingset setna ahin uva, damtheina neitheina diuvin Pakai nangin kithopin tia nakoma kataopiu ahi. Lungsetna dim hingjing ka Pau Pathen, tunia thil kibolna kitong jouse hi namin loupina hihen lang, chuteng le insunga, insung mite dinga vang le ham che jom pehna le Pakai, nangma phattheiboh achan jing nau hidingin, nangin phatthei neiboh pen tin jong nakoma katao kit in ahi. Na Bible theng kasimdoh ho, nathu kaseidoh ho, teng le houlimna chom chom tilkhouna a kasei ho hi, mihem hijeh a seikhel seival um le lungset tah a eingaidam a, kaseikha, kabolkha, kathumkha ho jouse, namin loupina ding jenga phatthei neiboh peh a kataona eisanpeh dingin, chonset thina a kam laitah uva athisan mantam tah a eilhatdoh u Pakai Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Seikhel bolkhel um le kingaidam utin, eiphat man nei chan chu tante, kakipah e. Innei nu langa konin thil neocha program kamang nom e tin, innei nu phat ana pe teu te. Chu tamtah avat nalai, lasa ding jong, artist jong thum avat nalai jin, inga lal lheh jeng diu ahin hijongle, tuni a hi, laiya artist a eipanpi ho hi lah a hin, nungah Ngainu hi aneo pen, ahung vaigei pen, ache nom pen, masa nom pen in apangin, chujeh chun, ama hi jan lha hi, jan hi kin a achena uva hi, lampi a gari use a jan a hi, in lhung thei louva jan a hi, khovah kei a boi den jeng uva. Ngailutna neitah ahi jeh in hi, khohsahna jal a chu an dal a an lam ahin, ahung vaigei nung chu hiche jeh chu ahin, tujan chu imu lou jeh a khovah ahi jeh in, in lam ama lhun nom in, hijeh chun, kipa thilpeh neocha hijongle, eilahpeh dinga, chia chu kipa thilpeh neocha cha hijongle kahin hopdoh nom ahi, amasapen in, nungah Ngainu hung dingdoh hen o. Abana, Nu Vahneithem. Thethem ST Chunlouphai. Potdoh hita. Nu Thethem hi, nungah Ngainu in ahin sah la chu eijihpeh u ahin. Ama ana potdoh jongle, ama chu, nukhah sah tautin, ahung jongle kipa um e. Tuni a song kitundohna dinga la hi, eihin jihpeh u hi Nu Thethem, ama hi ST Chunlouphai, Houbung Finance Secretary pa jinu ahi. Aban le, Deichoma, ana kikou nungah Lalpalju. Idam u le tuni chu nasah teitei ding tina hita chu. Aban le Pa Boijang. Aban le Nu Neisi Khongsai. Aban le, tunia thempu a eipanpi u, upa pu. Ka vet vet na, apa pen kan silpi. Ahoi pen. Chan chu tante. Tuin pute ho phat hung hin tin, pute ho phat bana hi, VA te phat hung hin ding hi, tuin pute ho phat ana piu te. Nabonchauvin Pakai Jesu minin katupa ngaitah, kin a hung lha jouse Pakai Jesu min salam kahin bol e. Gigin dinga apute lah a neo lang kahitan, kei hi. Pasal li kana hin uva hin. Tumasang jepcha chun ka u alenpen Pastor Jangsun, Moria um ahin, eina beisan tauvin. Kei jong kadammo laitah in kajao thei pon. Chule Gigin umlou a jong hi boina lentah kiti le kadamlou jeh chun kana jao thei kit pon. Tunia hi kaloinu toh keini hi condolence service toh cheu tengle lhansong doh aboncha keiya kop a, kop a kaiya kahung lhon ahin. Kaginchat sangin Tunu la lamin thupi tah in neipu angailut aphondoh hi kangaito le loupi kasan. Ajouvin jong tilkhouna kin thempu pan ahin mang tan. Tute hi, katute jong hi atam behseh uvin kabaihat jou pon. Kanu le kapan ka unu alenpen ka unem hi hoitah keicha ka ungam toh kidei ahipon. Anop ada, atel ada a, akaidoh uva anapeh u ahi. Tichun seingai ahijeh in kanu le kapan phatthei anabohna ho hi tute chunga hin kamu in. Pasal atam uvin, numei jong phachom timpi mi ko kiti hi tulai a dinga vang chu happy family a jao talou ahin. Tulai a chu small family is happy family kiti ahin. Ahi amaho chu big family is horrible family ti di dan ahin. Ahivangin katute ho hi kapahcha in, akingolsah a jong, lamlen a duty po umpouvin, aucha uvin, phatecha chan. Ji jong hi amaho sanga hoi cheh cheh, ana kimu cheh uvin. La lam jong aneipu ana bei vangin, Hallelujah ti thei khat. Tunu moupha, ka u le, ka u tenin ana mun kakipah lheh jengin. Mi tamtah hin nopni le hin Hallelujah kiti thei in. Hitabang ji le cha thi nia Hallelujah ti theilou mi atam in. Eihon idei chacha hi kichang le itiu ahin. Eiho hi Pathen kihi le vang chun idei dei chan diu ahin, Pathen akilou jeh in idei dei chu kichang pon. Vangpha kakisah in. Ka u te lah a, numei lah a lenpen ahin, Lulun nu, Thonglun nu hi. Ama hi keiu insunga dinga aponthopina kahet nalai hi. Pontho behseh matah teh ahi. Hijeh chun ka u ngam hi veleu chun, tunia chu kei chun IAS office ho ngam kati e. Kavet vet le ka u ngam ahi. Kei sangin jong anal jo nalai in. Ka u nem toh lim akilah chu kavet nai le, ka u ngam hin adei talou maithei ahi. Avan ahet ding khat hi, ka u hi mo chu le pon, pontho behseh a chu le hi. Hijeh chun tuni hi, lhaset ni jong kati nom pon, mi hijat in ihung kipapi u hi, kipa ni nikho ahi tin kalai. Chule, lalam galjo ni ahi tin kalai. Ajin adalhah mitlhi long lou hila kipah tah a um thei chu thugu khat anei ahi. Hiche thugu chu ipi ham itile Jesu anei jeh ahi. Meithai dihtah kiti chu koi ham itile, Jesu neilou ho chu meithai dihtah ahi. Chaga dihtah chu koi ham itile, Jesu hinna neilou ho chu chaga dihtah ahi. Chaga masapen koi ham itile Adam le Eve ahi. Apa thi ahipon, apa dalhah ahi. Tunia jong ajin adalhah ahin, iji chan idalhah sanga khoh jo hi Pathen idalhah pau hi. Hijeh chun katute chomcha katilkhouna nom chu, Thessalonica bung 5 verse chang 18 chu ivet nai le, English a chun, "Give thanks in all circumstances. This is the will of God for you in Christ Jesus," ati. Imalam jouse atin eiho pao a chun. English a chu literally a ilatdoh ahile, thilsoh jouse a hin Pathen thangvah in. Athou chu na, thilsoh jouse a hin Pathen thangvah jingin umun. Nangho dinga hichu Pakai Jesu Christa a Pathen lunglam ahi, ati nahi. Hichun lalam jong tunia hi mitlhi long pumpum a natute ho nasem ahile, iti jongle nikho khat tengle nakisih lou hel ding ahi. Apa nadalhah sanga, apa naumpi sanga Pathen in naumpi hi aloupi joi ti hi nikho khat tengle na testimony, nahinkho thusim ahoina ding ahi. Hijeh chun tunia lhansong dona hung jao jouse ihet diu hi, damsunga thilpha tamtah ibol ho hi memorial stone hoitah kitungdoh sanga hahoi a hoi jo ahi. Mi konkhat chu alhahna jih ding jong, chang khat jeng jong aphatna jihdoh ding neilouva thi jong um ahi. Chule nupa jong akipatna pana athi chan geiya kilungset lou tah a kikhen lou jong um ahi. Hijeh chun lalam in ajouvin katupa Gigin chu apachat ahile kipa um kasa lheh in. Chomcha khat chu ana kingolsah henlang ana phamo jongle, aumdan chu amani hoitah a Pathen lama kipelut lhon a, kikhen lhon ahi jeh chun tuni hin ken jong kipapi thei ahi. Hatlou pumpuma, lhasam pumpuma tunia keini jong jing nikho hi Emsonggel a program kanei ahin, gari katol jong tulai hi kadamdohna sot hih laiyin, hichun kachol bai jongle athina jong kapan theilou, alung omna jong kapan theilou. Tunia jong U Ngam in special a velvel a phone in bol jeh chun kajao theilou le melse val ding kahi tauve tia. Phaikol lang ho jong, kati Moreh lang ho jong agamlha jep tan. Hiu tengle Kau Tongning jong meithai ahin, meithai ahitan, ama jong damlou ahin, hijeh chun, adihtah sei dinga pute dinmuna ding dinga hi ka upa ding le hoisel ding ahin, ahile ama chu tumasang jep chan a eina beisan tah jeh u chun, tunia hi pute lah a neolam pen kahitan hijongle, achomcha kahin lah ding, kahin lah hintin, Pathen in ahung jouse le tute chate ho jong Pathen phattheina boh hen lang, Pathen lama kisih tah a pan nalah ding u hi, napu pau hina kahin tilkhou hintin, Pathen in phattheina boh tauhen. Vahchoila khat na ngailhau tin special number, Pa Boijang ama in kouvin ahi. Akingai a lunghel ni hin lungsung thimpi asin. Nunglam hei ding gel talou hi leiset gam hi adalha ta. Anu sesa insung le alena gam chu kakana mun achang jou ta. O ngaijin kaka nunnop lai ni chu naobang nina insung geltui bang adam e. Insung kima nop lai ni ho chu kakana mun achang jou ta. Eithopi diu bem o neo lai lungdei go ngai ho hi. Kajo ngai pa hoilai pula selei thoge noi ajat chu. Kimu kit ni um talou ding leiset a hin japi sei ding louvin kaka. O ngaijin kaka nunnop lai ni chu naobang nina insung geltui bang adam e. Insung kima nop lai ni ho chu kakana mun achang jou ta. Pakai semtha khopi a chu naleng ui gol ngai te. Leigim mun hi angai tapoi Zion Pakai loupi le min. Hallelujah ti a ahin la asa ve. Kipa chun lou chu achang ui. O ngaijin kaka nunnop lai ni chu naobang nina insung geltui bang adam e. Insung kima nop lai ni ho chu kakana mun achang jou ta. Pathen, Pathen, Pathen. Boijang a kona vahchoila ngeitah in ngailhau in tuin houbung te phat hung in tin houbung te phat kichai teng le nupate kiti hi Lunminthang apute hi mo phat hung hi ding in tun houbung te phat na peu te. Houbung mite, insung mite, aumtalou pa Thangkugin, akilainatpi jing lai le, akihomtho jing lai a, chule ama hepha jousen, kilomna sah lou, eina dalhah nau chunga, insung miten jong agel jing, houbung miten jong akigel jing lai a, tunia insung miten, hilai muna ama ngailut le hetjing na dinga, lhansong tunna kin program, achelhah jing lai chana Pathen in eimapui jeh uvin, amasapen in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Kei hi, houbung lamkai lah a lhum pen kahin, kei phat jong hipon, hijongle lamkai ho jouse portfolio kihop le, hilai mun hi homtho tah in eipeh jeh uvin, kei jong kahung ding kit tan, alung akichai jongle insung miten, achaina kheh a song kidonna nikho a, kahoulimnau houbung mite, phat kaman nau ahin. Ama kahomtho nau le kangailut nau, hetjing nan insung miten bolthei ima thilpeh houbung a kipe jou pon, hijongle tuni hin, houbung mi le member na jal a houbung te thakhel in, keima, houbung treasurer in, bel khat hin pedoh jing kating, hiche hi inneinu, nunau lamin, eihin lahpeh u le kipa inte. Kakipah e, kei phat, keiho houbung te phat cha chu tante. Kei jong phat chomcha khat nute ho jouse thakhel in hin la inge kating. Kipa aumin tuni nikho hi mi tamtah in aji ngailu henlang, insung ngailu henlang, pan ichan gei in la henlang hijongle, hitobanga lunggel toh molsona hi mi tamtah in ajo lou ahin. Hinlah tuni in hiche insunga nu la lamin a inneipu angailutna le insung angailutna atompanna jal a hitobang hetjingna song ho ahin dodoh ahi, ahin tundoh a, mi hitijat eikoikhom uva, hitobang phat manlutah mang thei a, Pathen in damna apeh a, ama jong hichan gei ahin tohdoh thei jeh in jong, nute ho jouse thakhel in achunga akipa thu akisei in, hiche na chunga hin keiho, Women Department ho jong nu la lam ahin, Pa Thangkhogin ahin, insung mite ho ahin, society sung hihen lang, kiloikhomna ho hijongle pontho tah in pan ala lhonin, lhagao lam hihen lang, tahsa lam hijongle akimonpi mama jingin, akimonpi lheh vangin amani chunga hin thilpha ilunggot chan hi akiboldoh jou pon, hijongle tuni in nute hon kahin gelkhom uvin, nute society jong lhasam akihi jeh in, hitobang thil loupi tah le thil nasah tah aboldohna chunga hin, nu la lam chunga kipana jal le Pathen phattheiboh achana atoh molsona chunga hin, neocha hijongle thilpha bolna in belkang neocha peute ti chu kahung kihoukhom nau ahi jeh in, hiche thil neocha hi Pakai minin eisanpeh u le tia kahung tao ahi e, hichan chu keiho phat tante. Tuin aban, houbungte program ho chu kichai tan, tuin, nupate ti hi Lutminthang apute lang hin, amaho phat mang dingin nakou uvin ahi. Kipa um lheh jengin, Pathen in damna pha eipeh uva, tuni program ho boina umlou hela iselhah thei ji un. Akichai lam chu ahung hitan, kama a, kamasanga hin sei ho chu them thei lheh jeng uvin, kei kahung thip lou dam ti kakiphalam thim in. Sopi Thangkhogin hi kachanu Nemnei lam toh kicheng. Akichen ni, akijam ni hon a jong hi, a Thangkhogin hi kamu lou vanga la lam hi ahung hita, ahung kijam dinga ahung nona kei lou lama kahung kon chu kakitoh hon. Kahet thim thim. Ahivanga kei hi kalunggel hi jat chom jet mai. Kei lunggel dan hi ahile, mi nu jong pa jong adei toh kicheng ding ahi, ti kahi. Thanggin ho loi chun hita khu lam pela na ngau, Moljol kal jep ma khu. La lam hi Moljol lam pa ta hung ahi. Hoitah a hung kijep ma, pon jong athup man kive a hung chu kamun a. Ahila. Nungdal jeng a, hoiya che ding nahim, tia seiya, hon kin jeng ding chu kanom pon. Akon jong seipeh ahipon. Mihem psychology a chu kametdoh. Ina kalhun le, anun, la lam ampon. O, kakitopi chu la. Dam dan dong. Hung na ta, kai titi. Ahivanga chu mi hung talou che pai pai ta cha. Chapa hi li kanei hi, ni ni dalhan, tun ni amin. Chuho lah hin kakineppi pen chu kin. Alung uva gel uva, a inchenpi ding u, akhosahpi diu a kadei chu ahile. Mi lunglen hi hen kati ahi. Ajinei jouse jong koimacha kinungle lou hihen. In khat tungdoh cheh, in cheng khat semdoh cheh, minu hihen kati a kalungthim a kaseidoh lou a kagel jing chu ahi. Adang ho jong chu aumpoi kati ahipon, tuni chan geiyin Pathen lungset in aha pan jing cheh nauvin. Aji angsunga dam cheh nauvin. La lam hi phat chomkhat chun achenna hon hi ahung kisumo diuvin. Keiin bel ahi. Keiin belna chun. Amipi hin hahet behseh pon ti khulang saina hung ho chun het diu ahin. Saikul le Maojang kakile tona u Molbunga lampi a chu thilpi huan kipoh a ahung chu kakito hon ahi. Akijei nei ni dinga ache a kakito hon banga chu ahung kitna chu kakito kit hon ahi. Kaven kai le kalung ana lheh jeng. Iti kacha khat hi chenna kisuh lou hela, genna kisuh lou hela, aji chao toh lungmong lou hela um hi di tam ti kagel. Kakho kachensah in, thonggin ja kasei in. Mihem chu lekha thip seh seh in chenna, service seh seh in chenna ahipoi, thonggin. Ipu ipan asei e, lungma khat in jong mi hi ahin chendoh sah ahi, ati. Ven, katin. Lou amun phalai lai chu kaseipeh jin. Hilai khu lhou le chun, hiche muchi phan tin, hiche bol le chun phan tin, kati. Hichun la, itahsa tah a chu, ikhotna ahilou le chang panga amaho kivah thei lou ahi jeh chun, Pathen phattheina in boh uvin tin, nadam uva nahile incheng lauvin ate, kati. Lou mun khat abol in kum gup ham alhou in, chuchun kanja alhou in, Pathen lungset a gol mu kham kham chu amaho jong amu thou. Thonggin hi abol lam lam chu hui se jep mai chu. Nasa hi. Bu asa jong le kiphalou. Lou alhou jong le kiphalou. Min amun ken lai thim adalhah jong le vatdoh jeng, ahomdoh jeng, toh che bol jeng le. Ache mun phalou lai chu. Lou lai hi jeh a chu muchi hung phalou ji ta. Hiti khat chun Pathen in phatthei aboh peh hon in, akithopi hon in. Ahile, damtah in, ahung incheng thei hon in, kho ahin dalha kit thei hon tai. Ahin dalha hon a chu kei chu kalung hi mo thim ahi. Ajeh chu ikom uva chen uva jong incheng jou lou uva. Mun chom a che hen lang le, jou khat le kipe se uvin tin, lunggel boi uvin tin, inchen louna in tou uvin ti ti hi, ken kaginmo jing chu ahi. Ahinla kei ginmo sanga chu, ken phate henta kagel sanga chu Pathen in amapui hi kahen hi. Iti kahen ham? Churachandpur a hung cheng, ahung cheng kit hon hiche lam a khun bung chung a khun ipi ati uva. Ahung cheng kit hon kagavil ahi. Tua chapa alen pen pa ahung pen hi. Kagavil la. Akei hon ding chu la lhomun hon ding chu kavet le. Kalunga che lou mong mong ahi jeng in hi. Ipa na kivah uvam? Lou thul ho po, an kam ho po. Churachandpur Tibung a kajoh uva kakivah u ahi. Kapu le kapa la lou thul en kam ju in an cheng ngai e, kati e. Kei chun podoh kit na, maojang mama sensa a, apha lai lai lhosah kit di kadei e. Ahi chule Pathen mapui dan chu le amaho lunggel dan chu le kei gel chu jat chom diu jep hin tin. Ahung cheng tauvin ahile. Tichun ham ham in. Tihin chilang an hung cheng lhauvin. Hilang a jong lou an bol un ahile, lou bolna uva kani ima an sep, an sep, an sep u le, Pathen lungsetna gol tong kibang un. An alui pa hi, asang pa hi, lou nem jep pa hi, an sat un. Khavin ko e. Kei kalunggel a chu, isan gei sah doh hon pi hi pha lheh hon lai. Chanu kihing. Mi koma, mite koma, king nei a, ji nei a, mi nu a kapang chu hiti det ta. Hichi du mong ahi. Ta kipapi ahi. Tunin jong thengtah sei ding kakipapi lheh jengin athusei ho dan. Chule a movement ho dan kavetna kahe le. Pathen a kingai ho dan chu hoitah kavetna kahe le. Kapachat lheh jeng. Dalam jong tu masang sanga, i sanga chu nahat chet e. Chate ho, tute ho jong. Nanu toh lungkhat tah Pathen nahou diu. Ya, napu pau nasei vang a chu Pathen chu ilama pen la koima idou thei ding kiti hi um ahi. Sumil lou ding ahi. Mi douse bol lou ding ahi. Insan lhang toh kiboi lou ding ahi. Insan lhang lungto ding ahi. Kilunghet ding ahi. Ajeh chu isopi gamla tah um sanga chu insan lhang chu ikhoh ni chana, eidallutna, eivesuiya, eipenhu a pang thei ahi. Hiche bana chu Pathen pang jia. Hiche ho jouse chu kigop khom teng le Pathen lungdei hung kisuh jia. Inchen hi kisemdoh thei a, mihem hinkho hi hung che hoi ji ahi. Mihem lung nachim ho, naho vang hi leiset a ho hin bol da tauvin. Aphachom di khat ta khat jong aumpoi. Kasei nom chu, lung nachimna ho hi nadon ho, naneh ho, guhthim a kibem a, thinglem a kibol ho, chu vang bol tahih uve. Apha nai tapoi. Tahsa jeng jeng a jong kikidah pha nai tai chu ho chu. Banga ngaito a idalhah lou ahile, sana bol a bol thei ahi tapoi. Thina gam a eipuilut ding amaho chu ahiuvin ahi. Hoitah in kigel un. Mi sei ngaipoi. Kulset a ngaipoi. Eima hi i op chum a, eima i thu a nung kinunsah ding ahi. Eima kikulset ding ngai in ahi. Pathen maicham a din jing ding ngaito ngai ahi. Atutile Pathen chun naho anga ding ding, nan sung uva hung ding jing ding. Nalou ma uva, nan ma uva, namapui jing ding chu Pathen in lhagao a pui jing ding. Hetthei lou panpina chu nachan jing diu ahi. Hiche vannoi a ihetthei lou jeh uva mi tamtah hi ahinkho chavai a, vui lou hel a ama mun lha jong tam ahitan ahi. Hichun, Thangugin hi kapachat thengtah sei dingin, athi nin jong kasei kin, doctor ho chun ipi ipi mang bol un asei nau. Ahin tin kadeilou khat chu, i custom hi Kuki hi che vang uva hi, agam kai kai a hi kikhe ham vang kahepon. Ken kagel dan chu Kuki ho custom hi khat ahi, ta kalah ahi. Ahin, Ukhrul lam a, ahilou le Sadar Hill lam a custom kijut u le, hilam a custom ajut u hi, hal ta vang kipel deu deu amen. Hicho hi ahithei ahile, tunia sei behseh ding vang chu alom pon hijongle, lunggel thei um kha uva, Kuki ho lah a lunggel a pangkhom ipen kha u le, hal khat hiche jong mosana pohdoh a seitoh thei jong ham, agenda seitoh thei jong ham kati. Loipi, selpi, sumpi, dahpi kiti ho hi, ponvom kiti ho hi, ipi ni le kimang ham, ipi ni le kimang lou ham. Chule mihem thi ta thi le iti kiman ham ti ho jong hi kisuitoh dom hen lang, nam khat ihi nauva hin, khat hile, hoilai mun hijongle khat hile kadei ahi. Hiche ni chun abol dan chu kadei behseh poi. Ahi chule kisei jongle, tun jong phachom pon tin phat sosa hin tin. Hia chu Thanggungin hi kapachan in. Langkhat chu kisei kit le. Ama hi, gol le pai jong ahao ahao. Nikhat mi toh kimoh chu, aman a convince jou jeng chu. Ei, in kai deh deh ji bou chu. Hiti tabang khat, pasal lungnei khat chu ahi. Mi jouse hin, thengtah sei ding in chen ding kidei nai. Pathen panpina lou ahilou le, vang chang lou lai mi chu, kimoh chan thei lou. Chujong a thi kiti jong hi, akhangdong lai tah thi, ati a thi, injun, injun nu bana Satan. Um soh kei. Athi chu, ipi kikit dam, athi dinga kipeng ahi kati jeng kei vang. Thi kit lou, thi jong kicha lou, kei vang. Ahan hat thi lou jong hilou. Te se se thi, thi jong hilou ahi. Achu thi chu Pathen a koi ahi ta. Ajeh chu Pathen ti thi lou le Pathen toh kimuto lou diu ahi. Lhagao chu Pathen toh kimuto te dinga chu ithisah. Alungdei bol ho jouse chu Pathen toh kimuto ding. Amavang, Pathen gam a chu nupa um talou pi chu. Nupa thu kisei kha lou pi chu. Mi jouse thakhat. Hia chu leiset a jong mi jouse kilungset cheh a ipan soh kei diu. Vetsah ahi. Hichun tute chate ho, nanu lungto uvin lang, napate ho um uvin, insah inlhang lungto uvin lang, houbung lamkai ho lungto un lang, khosung haosa upa lungto un lang, hileu chun, hiche chun Pathen hung doh tante. Seilou hela hung doh jeng ding ahi. Thilpha ibol chu mang ngai lou ahi. Hichun tamtah kisei jongle, in sei sei tauvin, hichan chu hin tin, seikhel a pan kha ahile, kingaidam ho te, kakipah e. Nupate phat ahin, keiho jong, Maoyang te hi, nupate chu kahi jiu ahi, ja houlim chu ka upa ahi. Hichun amasapen pen in, tunia hitobang kin imanna chung uva kin thempu a eipanpeh u ahi, chule invited artist ho ahi, chule ja dinga kilom tah social organization a lamkai ho ahin tin, agam sunga, lhang sunga, chule social worker ahi, chule mission field langa natong ho, Pastor, Reverend, nabonchauvin masapen pen in kajana salam kahin peuvin ahi. Ka upa u houlim jong chu ngen sei jeng thei hin, ahijongle neokhat houbung min chun kaga la be nom in. Ahin tuni program kavetna ahin neocha khat, anu ho chun ima nagel lou diu ahi. Nupate tobanga hung kivaikon hita jeh chun, a program ahin Thanggin Touthang akiti in, Nemnei lam a hi aumpoi. Ipu ipa in, lhahlou numei chu mi phung changlou ahi ti ahin. Ahin ama jong akilhadoh ahitam kati le, Nemnei lam aphung min aumpoi. Hia chu, ahijongle hiche chu kisuhhalna tobang a isei u hintin. Hia chu, min jih nom hijongle la lamin tukal, namin akijih la bana chu Nemnei lam Touthang neijih peh uvin nati ji ding ahi. Kipapi umtah chu tampi sei kanom in ahin. Ina kisei nom vang chun asei mason tampi aseidoh tauvin. Hichun kipapi um lheh in, phat mang masa chunga jong kakipah in. Hichun achaina tobangin, hiche chungchang thu ahin, kin neokhat gasei nom chu, Isaiah themgao lekhabu a, pa neilou, nu neilou, ji neilou ho dinga ji kahi, pa neilou ho dinga pa kahi, nu neilou ho dinga nu kahi, ati pa hi. Asei, iseidoh le bei a bei ahin. Iti ding, itobang dinmun a chu pa hithei a, itobang dinmun a chu nu hithei a, itobang dinmun a chu ji hithei ding ham ti chu hilchen ngailouvin tunin kachanu Lalam dinmun ahin, neokhat photchetna khat chu kamit tah a kamu jeh ahin, ama chunga jong kakipah in, hijeh chun kaplou, ahilouleh lhilong lou hela, hiche hi Pathen thilgon ahi, Pathen program ahi, ti chu mihem a dinga hiche kal chu seibe thei ahipoi, asoh chu asoh ahitan. Ahijongle, hichunga aman Pathen lhalouva dettah a pan a, aji ngailutna, athu hilouva natoh a tunia hiche khanga mang theilou ding lhansong atundoh hi. Hiche hin akama asei sangin alhunna ajipa chu angailu mong mong e ti photchetna khat ahi jeh jong chun ama jong kakipapi in sangtah in pachatna kapen ahi e. Hijeh chun hiche hi i Christian hinkho uva dinga chu monpi umtah ahi. Hijeh chun tampi kamnal man, dangnal man in tamtah sei jongle hichu panna bei ahin, Pathen jal a hichan gei hi katup kadoi ahin atia, a insung thusim achesa neo neo anse ho dinmun a kona chu ivetna hile monpi umtah ahi ti hi aban kasei be nom pon, ama jong Pathen a kingai jing ahi jeh chun ken jong kalungmonpi lheh ahi. Chule aloipa Hegin chungchang ahin neokhat kaga seidoh nom chu, Pakai kum 2020 chun keiho Maoyang ho tuhin in 100 vel kahi tauvin. Hiche hin Youth Day abol uvin. Youth Day jeng jong hu aveng aveng a hop uva ahile veng gup ahin. Hiche veng gup jeng jong hu veng khat na team ni team thum um gam ahitai. Hapta khat changlutna sport abol jiu hen, hiche hin Jingun in akou uvin ahile, tulai pa uvin chief guest nati uvin. Ahungin, kavetna ahile, hichan gei ding chun kagel pon, Hegin hi. Pasal lungnei tah, nupa, pipu hina dol a, jana nei tah, khankho hetah ahi ti jong chu kageldoh in, kapachatna alen in. Hijeh chun khangdong te, youth te ho jong chu ahamphat lheh jengin, kagel tobang poi. Ahin hiche a houlimna chun, kei go hilouvin, houbung mi, khosung mi, aja jouse in, sumil theilou thucheng khat aseidoh in. Hiche Maojang hi, inchen khosah kahin patna ahi jeh in, hoilai mun a um jongleng, kei din sumil thei ahipoi. Hijeh chun, pate, pute in, hiche church building project nan pat pat uleh, nin hetsah teitei diu ahi. Nin hetsah lou uleh kalhase ding ahi. Kei jong Pathen in damna eipeh na ahile hiche houin sahna hi kajo chan a kapan ding ahi, ti hi asei a chu hiche nikho a chu. Hiche hi kageldoh tengle chun kavou jong ana in, hijeh chun mihem chu koima achamkim akim poi, hinkho sunga chun setna phat jong um intin. Ahijongle, hitobang lunggel ho anei a, athi kon lama, aloinu le apa hin, a upa hin, insung mi hon ahinkho kikhel dan, insung maicham sem ding chungchanga pan alah dan nase ho chu kipapi um lheh jengin, monpi um lheh jengin, ama hi mi tomngai tah, mi hangsan, tup le doi khat boldoh tei ding gu pasal chu ahin, mo pasal ahipoi ti jong hi, ama hi na phat chomkhat kaga kiloikhom nau sunga chu kamudoh ahi, hijeh a chu ama chanchin dol a chomkhat kaga lhatkhom nauva chule minphahna dinga alomna a kaminphah nauva ahoulim ho chu neokhat kaga seidoh ahin tin, hijeh chun tunin kahung lonau hin jouvin ka u jong phabep houlim tan, eiho Kukite ikhankho dol u chun, tunia hi, keiho chu alun minthang dinga hi, apute kahi bep nalai u hin, Hegin dinga chu anupate kahiuva hin. Inya ama dinga apute chu in jouvin, apupa jong ahoulim tan. Hijeh chun, khankho dol a chu, adalhah aji achate, ti chu tute ho, adam theina diuvin, ti chu keihon kagel khoh pen tah u hin, iute khankho a chu. Mina mu thei, penna, ahilou, penna bulpi, ahilouleh, nu le pa kiti chu ho dinga, Pathen masap ahi, pu le pa phattheibohna chu Pathen phattheiboh ahi tia, late, tahsan te, kinem te chu hiuva hi. Hijeh a chu keiho jong tom pan tah a, agamlhat lheh vanga chu, kahung kalson u hin, hijeh chun, houbung le lom hon. Lom ti chu, eiho hin society ti le hethei uvin, keiho hin lom kamang uvin, eiho pa uvin, upa lom, nupi lom, hiti chun kahung kalsong uvin, hiche chun, ama mel a, mangmo thil a, achin jing diuvin, bel kahin pohpeh uvin, hiche chu Lunminthang ama tah in, hiche apute in, kathilpeh u hi ihung sanpeh diuvin, hiche hi sa-o tobang ahi, pute in phatthei kaboh nau ahi tia jong nalah diu ahi, ti chu hin tin, achom thei lam tah a chu kalunggel ho kanlah chom ahi, ahi chu phat mang nom tampi jong um nalai ding ahi jeh chun, iem tia seikhel seivam jongle Pathen min kingaidam utin tun, Lunminthang ahi, ama chu, anu jong hilanga hung doh hon intin, houbung secretary pa ajangin hin choi jin lang, chule nupi lom ha chu nupi lamkai hon hin choi un lang, upa lom ha chu upa lamkai hon hin choi un lang, hung kikhotsan uvin lang, hichu kichai le eiho phat chu kichai ding hi jeng ahi. Api tha ding ta. Asunga chu upa lom a. Nu Lalam alom hon phat hi agangthei lama kaman lou uva le keiho kin khohtah khat kanei uve ti jeh in program hi ana kalchuh jom utin tuin, Nu Lalam alom ho ana phat napeh leu phante. Kakipah in, tunin phat jong chu asot thim tan, nalal leu hitan. Hijongle kin seisot tapong kating, chomcha khat bou hin seiyin kating. Kakipah in, alom le gol apaite hon, tunia tunu Lalam, aman hepu itin, iti jeh chun tunu katin kin. Hitobang kin loupi ho songdohna eineipu dinga ahin boldoh hi, alom le pai, agol le paite ho, 2007 batch, matric a kana simkhom u hin Saikul a, Model English Higher Secondary School a. Hia chu kipana jal chun keihon jong boldoh ding jong kanei pouvin, peh ding jong kanei pouvin. Ahi chu muntina kakithe cheh phat u hin, aum khamkham u chun kan ngaito uvin. Tuni hin ipi jongle peh ding kanei pouve. Kipana jal chun bel neo khat, bel pheng neo khat cha hijongle, aman jong hung san tiu hen ti chu kan phondoh intin, ipi jongle Lalam hung in lang, hiche hi hung sanpeh uvin ti hi kahung taona ahi. Kei phat chu chan chu tante. Kipa umin tua Nu Lalam alom ho a konin thilpehna ahin nei in, tua kilhon chun 2007 batch matric a ti chu hilouvin, 97 matric batch joh chu ahiuvin, hiche chu kahin hilchen kit hin tin, chule tuna banin phatna che kit utin, tua la in sahpeh diu special number, Nu Neisi in vahchoi la khat ahin sah ding ahin, hiche hi, hiche vahchoi la ahin sah ding hi, hiche insunga dinga tunia hiche la hin sempa hi Pa Heminlun, agangpau ahin, hichong chun hin seidoh peh ding ahi tin, agangpau, agang u alen pen ni na sem ahin, tua hi Nu Neisi in ahin sahdoh ding ahi. Ka sung ham ka ja na jan mang hei mo. Dong don thei lou na mel ka mu. Lungin iti ka hin mil jou ta dem. Heu gin i len na lha a ngui jou ta. O ana e ka tho jou poi, lom lou pulsin chang dingin. Hung thouvin, tong nei don u melin na lom jou poi. I ye khom na mol le lhang ka ve jiti. Lon lhi thum gu bouvin ka lo. Na vui sai chung a sing sung mite. Lhana chibai ban jouse ken kahin lhamoi. O ana e, kathoh jou pon, lomlou khonsin chang dingin. Hung thouvin, tong nei don u, melin nalom jou pon. Hiche la hi Pathen in insung mite lungmonna hin sahpeh tahen, kakipah e. Heminlun hi, amin Heminlun ahin, agang u alenpen ahin, insunga dinga. Hichun, nupapa ngailutna jal a hiche la chun sem ahin. Tuni nikho hi ipi kati ham, kei jong hi program mun tamtah hin conduct in kapangin, function hihen lang ahilou teng le jat chom chom hin kapangin, kalunggel jong kilhamin, chuteng le, mi gasuhhal jong kathanom in, tuni nikho ho tobang hin ipi ti ham conduct kahi vang hin, kahina hi, kahinkho hi nommo sesuh tah bang khat khun kaumin. Hichun kei jong kahal jou pon, mipi jong kei tobang ana um diu kagelin. Ajeh chu, alung um tah hihen lang, eidalhah nau ni le lha nasot ta jongle, tuni nikho ama melchihna dinga, Ogin melchihna dinga hitobang program igon ho hi ngaito ahile, phat chesa laiya akivoppi cheng le angai cheng, ahilou le akihoumatpi cheng, aloi agol, anu apa, u anao ngen chang kihi ahi jeh hin, kei jong nom kasa be pon. Hichun, dei bang hin program kahin bolna jong hin bolkhel jong tampi um thei ahi. Tuna banin ana che kit utin, phat ong hin thum ho, phat napeu tin, chua hi Kamneo Gelmol kiti hin phat aman nailou ahile ama phat mang din nakou ute. Program aban nache kit utin, tuin, bepa phat. Insung bepa phat hung hintin, hiche insung bepan phat hung kilah le pante. Tuni nikho a, sopi u le nao, jet le vei a, sah le lhang a, chule khosunga u le nao, houbung chenkhompi ho jouse, nachung cheh uva amasapen in kipa thu kahin sei e. Kei kahung dindoh teng le hin, mi bepa kiti ho hung dindoh teng le, khotjung a sport anai tai tina ahi. Hichu nahe uvin lang. Ipi jongle, tuni nikho a, houlim ho, pute lang hihen lang, nupate lang hihen lang, u le nao dang dang hijongle, kakipah lheh jeng uvin, nahoulimna ho kangai ahile, insung mite hon kasuhmil thei diu hi kageldoh pon. Chijeh in nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Chukit le, hiche program hi nakigon hin, insung mite hon, houbung mipite ho, houbung te ho, program te ho nakipedoh in, hiche dungjuiyin, houbung te hon jong pan eilahpeh uvin, program te ho kilom tah in eigonpeh uvin ahile, houbung mipite ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Chule, Hichea tong le tham dinga, hall ima eisahpi dinguva, eigonpi dinguva, Sri Aryan ji ho eigonpi dinguva, ana kigong khanglai te ho, amaho jouse jong tom ngai tah in eibolpi uvin ahile, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Chukit le, houbung te hon program seh seh eigonpi u jong ahipon, sound lang hihen lang, achunga kikhu ho hihen lang, ipi hijongle amahon avat jouse, um le bel, ijakai jouse eihin podoh pi jiuvin, houbung te ho chunga jong kipa thu avel in kahin phong kit in ahi. Chule tuni nikho a program chungchang a min chuong ho jouse, lasa ho, ahilou ahile, thusei ho, conduct ho, ijakai jouse eigonpi uva, pan eilahpi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Tunia hin, u le nao sah le lhanga, toh le tham ding jat chom chom, chena ding, vana ding tampi neiya, hin dalha a, hiche lai muna program lolhin theina ding le, eingailut jeh uva hung kalsong ho jouse, avel vel in nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Ken thu kasei teng le hin, agom lam lam hi kahin mat ji le, thu hi seitam ding hi kahet ji poi. Kipa thu kahin seina hen lang, ipi hijongle, seikhel, seival jong um thei ahin. Ahiloule seilhinglel jong um ding ahi, mihem hina a. Chule thusei themlou akihi toh. Ahi kit le, seilhinglel tampi um ding chu jouse chu. Pakai mina kingaidam ding uva, ngaidam kahin thum hin tin. Thusei kiti hi, kei le kabenu hi, thekhat chet kahi hon in. Angai jo sang jong umlou, asei tam jo sang jong um theilou. Hiti khat chu kahi hon in. Chijeh in u le nao, lhasetna thei ding, ahilou ahile, lunghanna thei ding tampi kaseidoh hon jong um maithei hin. Ahiloule kaboldoh hon jong um maithei hin. Chu jouse jong Pakai mina nei ngaidam ding uva nakong uva ngaidam kahin thum kit hin te. Chukit le, jan hi nikho a kipat na adih in, adih ti le hen, adih set ngen sin nahiuvin. Toh le tham langa hin ting katin. Toh le tham langa eini boipiu, tu le cha ho keu jong hilou, u le nao khosunga, tu le cha jong hilou a, na kitem ho jouse jong, pontho tah a eipanpi uva, tu le chate ho toh kithoa, an le tuite ho jong eihon min peh uva, tuni chan geiya pan eilahpi jiuvin, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Hichan chu alam chom langa, agom langa kahin sei hin tin, khutjung a support jong nailam ahitah jeh in, nasung jong thunggam ding ahitah jeh in, hichan chu hin sei inge katin, seikhel seival aum ahile Pakai minin kingaidam ute, kei phat chan chu tante. Bolkhel khat ana um kha in, hichun hiche hi kingaithem utin, tuin, nu la lam, anu lam ho phat ana thum u ahin, hiche chu, kana sumil kha ahi, kingaidam utin, tuin anu lamte phat ana pe tadiu lem phante. Pathen thangvah in um hen lang masan. Chule ja dinga kilom pate ho, ute ho ahiuvin. Tuni nikho hi ivet ahile hitobang chanpha te ho ichan thei jeh uvin, avel in Pathen thangvah in um kit hen lang. Kei hi atamjon neihet lou diu ahin, anu lam ho lah a hi, hiche lai a hi dingdoh dinga jong kilom lou pen khat chu kahung hi ahi. Ahinla, alen lang ho sese kiti le dammo veiset jeh hin tuni a hin ahung kalsong jou pouvin, ipi hen lang jongle kanu lam pau hi keihon jong ka it mama jeng uvin, ka lainatpi mama jeng uvin, tuni nikho jong hin kisei thei hen lang kisei mo jongle akidin lou ahile, anu lam cheng jong hi kalung u damlou ding, kalung u bilou ding ahi jeh ahi. Kahung din u hintin. Ipi hen lang hile, phat jong hi achai lang hung hi ahitan. Kanu lam ho sese hitoh, tuchung kin a hi, ipi pen hi, bol leu hen, eiho jong hi ilung u dam a, ahilou ahile, tunia kin bolnu, kanu lamnu ahin, chule apalen a insung mite ho dinga hi ipi bol leu hen, khonung chan geiya hi nulam sanggol hina a jong hi, tunung tuban geiya jong, khonung chan geiya jong kingailutna aum cheh theina ding katiuvin, kahin gel uvin, jo kham kham a chun, keiho jong hin tunia hin gannou khat in kahung pang uvin, hiche chu kabol thei pen u, chule hiche kibol le keiho jong hi kalung u mong pen ding hijam tia hi kahin bol u hin tin, akibol khel a hijongle pate ho, adeh a insung mite ho ikihet them uva, ipi hen lang hile, chang khat chang ni kaga sei be nom chu, chate ho nahiuvin, Lunminthang nahin, nanaote ho jouse chate ho nahiuvin, napa um hijongle, tunia hin napate ho li le nga kaum nalai uvin, nanute ho jong tamtah kaum nalai uve, ti hi chate naote hon jong nasuhmil lou diu, nagenthei nau, nahahsat nau, boina aum a hijongle, napaneo, napalen tamtah kaum nalai uve ti chu, phat chomcha kahung houlimna hin tin, ipi hen lang hile, pate ho, khosung mi hon jong, tunia hi anu lam a sanggol ho hi het jong nei het lou mai thei u ahin, lungset tah in, kanu lam, kajite ho sese chu hung un lang na, hilai hin khatvei jong lim kila uvinge ti chu achaina a kaga sei hinte, seikhel seival um ahile kingaidam u hite. Hung u khatvei nabon uva. Len pen ahin, abana che hin. Keiya nu hi aneo pen ahi. Kipa me, tua aman, ahung ding pa chu nasia le. Kineosah tah a gannou ati ahin. Vohchal tu gup lhing di chat khat in chohpi u he. Bepa phat ga pe kit u hite. Joa kasei chu jeng in a. Sei lhinglel tampi um thei. Hia chu kahung vel ding kit hin tin. Tua, lalam kabenu pen khompi ho jouse in, kithopina a, panhuna a, gan vohcha tu gup lhing di chalet khat in pohpina chung uva, in topina chung uva chu kipa thu sei nge ta chu hung dingdoh kit kahin. Chia chu kahung dingdoh hin, amaho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Chule, jo program kichai teng le, koi tabang naloi nagol ho jong, avahdoh achedoh ma le phone ga bol uvin lang. Hilai a hung lha a, nan kilhonpi ho. Aum a jong le phone bol uvin lang. Khutjung a spot um ding ahitai, ti khat chu information ga bol leu chun. Ti chu kaga seidoh hin tin. Koimacha vahthang, ahilou le nalouva, kile umlouva, u le nao. Hung kalsong ho jouse, an tui hen lang tui hijongle, nei nehpi soh kei diu ahi ti chu in neite langa kona tepna, kahin nei hinte, seikhel um le kingaidam u hite. Bepa hi akhum khana dinga khatvei, chomcha khat, thil khat nan hai chu kei a dinga chance khat ahin. Chutilou hihen lang le kei kamolpho ding hin, bepan jong asei hai, ken jong kakou hai. Hia chu kahin suhtoh kit hon hin, hichun kipa umin. Isei ma bangin tuchung hi program a conduct hina hin, bolkhel, bolthinglel tampi um ding ahin. Hijongle Pathen min kingaithem utin. Ajeh chu, hitabang program ho hi conduct hi hahsa ahin. La ho hung kisah tengle ilungthim a gel lou lou kigeldoh in. Eima hina banga hinkho kimang thei pon, hijeh chun itol ding bang program jong kitolto thei pon. Hijeh chun hiche hin, tuni conduct kilahna bolkhel um le kingaithem ute ti chu, insung mi hen lang, ahung kalsong ho lang kataona hin tin. Tuin phat chaina, ankong taona le, phat ho jouse khana, taona imanpi diu Pa Letkam, MED chairman ama ikou uvin ahi. Ngailutna le hepina dimsetna vanchung sangpen a um ka Pau, hingjing ka Pathen u. Program te ho pentui maimai a nakijih hijongle tunia lolhingsel a chaithei a neikoi tah jeh un kakipah un namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Phat le hun sunga kipa thu hinsei ho hihen lang, thangvahna la hinsa ho hijongle damtah a chaithei a neikoi uva, tun kilha ro tau jongleng in neite a kona neh ding don ding ahin sem uvin, Pathen nangman nachate a dinga neh le don ding ho jong athabeh a phatthei neiboh peh ding uvin jong katao u ahi. Tu kakilhadoh kon uva nacha hatlou pen, lhasam pen hijong napanpina ngaiya kataona, kasetna ngaidam a kataona phatthei boh peh ding uvin eihuhhing u ka Pakai Jesu Christa namin a katao u ahi. Amen.